dekad XXI wieku ogromny, przepraszam bardzo, ogromnie wzrosła rola Wejherowskiego Muzeum jako instytucji tworzącej współczesny obraz Kaszubszczyzny i kreującej trendy jej rozwoju. To, co jest bardzo ważne, to co pan marszałek podkreślił, samorząd. Przecież to jest instytucja, która zaczęła rosnąć i ja to wyraźnie widzę. Wtedy, kiedy została przejęta, kiedy jest finansowana przez powiat, przez województwo, przez marszałka, przez panią starostę i to jest wyraźnie widać. Muzeum to oczywiście te instytucje, o których mówimy, ale to są też te inne, bardzo ważne w życiu muzeum. Tutaj był Instytut Kaszubski, ale tu też jest Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, tutaj jest pan profesor Bożyszkowski, ale jest też pan dyrektor, który reprezentuje Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, bo dla Zrzeszenia to jest również bardzo ważna instytucja. Instytucja to ludzie. To jest to wnętrze, co się tu dzieje, a dzieje się bardzo wiele na rzecz edukacji, bo to jest niezwykle ważne, na rzecz tego, o czym pani starosta mówiła, przenoszenia tego z przeszłości w przyszłość. To jest też to, że tutaj bardzo ważną rolę pełnią uczelnie i współdziałanie z uczelniami, czyli to są takie podmioty, dla których muzeum jest niezwykle ważne. I to, co ja wyraźnie widzę, co wyraźnie się zmieniło w tych 20 latach, to jest to wnętrze oczywiście Książnica, ale całe otoczenie. Całe otoczenie, gdzie tutaj możemy wejrzeć przez okno i zobaczyć. Ludzie są nie tylko tu wewnątrz, nie tylko widzą to, co się tu dzieje, ale cieszą się tym, co jest w otoczeniu, bo ta muzyka, ona gra nie tylko tutaj, ale ona też bywa w tym parku i ona przyciąga. I to jest szansa na przyciągnięcie również ludzi tutaj do muzeum. Czyli ja jako przewodniczący Rady, no oczywiście dziękuję panu dyrektorowi i wszystkim, którzy tu pracują wewnątrz, ale też myślę, że niezwykle duże podziękowania należy kierować pod adresem tych instytucji, które dbają o to, żeby tu się to wszystko mogło dziać. Panu marszałkowi prośba o przekazanie i pani starości. Bez tego tutaj by nic nie było. Niewiele by było. Także ja ogromne podziękowanie składam właśnie tym podmiotom, które prowadzą to muzeum i od których właśnie dużo zależy, jak to muzeum wygląda, jak działa. Nawet to, jacy tu są ludzie, jak działają. Także dziękując, życzę wszystkiego najlepszego na te najbliższe lata i 50. kolejne, i 100. i co 5., bo ostatnio co 5 lat obchodziliśmy. To jest bardzo ważne, żeby się spotykać i żeby przypominać, co się zadziało w tym ostatnim okresie, ale też w całej tej długiej, dłuższej historii. Dziękuję bardzo i gratuluję. Proszę Państwa, słów kilka od sąsiadów. Jesteśmy z Lemorka, reprezentujemy Lemorskie Stowarzyszenie Świętego Jakuba Apostoła. Chcielibyśmy, ja to pozwolę sobie już odczytać, ale chcielibyśmy bardzo podziękować na Pana ręce, ale na ręce poprzednich dyrektorów. Pracujemy dość długo i tam w zakresie wydawnictwa, promocji książek. A ostatnio, proszę Państwa, wspólnie z muzeum organizujemy pomorski przegląd kaszubskich kolęd i pastorałek właśnie w Leborzu w Kościele Świętego Jakuba, którym patronuje Pan Marszałek. Będziemy o to prosili dalej, o ten patronat i o to wspieranie i o tą współpracę. Odbyły się takie 4 przeglądy w tym roku, 5., czyli taki też w tym roku, przepraszam, będzie w styczniu, my go teraz przygotowujemy. Do wszystkiego, co najlepsze, myślę, że jeszcze to może kolega parę słów powie, a ja... No jak? My też reprezentujemy Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, żeby to też było jasne. Ale w tym momencie jako instytucja, jako stowarzyszenie tutaj jesteśmy. Zapraszam Was. Państwa bardzo z tego zadowolony. Osoby z tego prezydium kaszubskich korodów i jak to nazwać? I pastorałów.
współorganizatora jakieś muzeum. Liczymy, że dalej to będzie kontynuowane. I przytyleźno stawiono było też konkurs na Koloda Kaszewską organizowany przez muzeum, a finansowany przez panią starosta. Ja nie wiem, jak to są łudy na przyjemny rok, ale dobrze by było, żeby to Oczywiście nam pomaga nasz pan minister, też wiadomo, to zawsze są ukłony właśnie do instytucji wspierających. No bo to by się nie dało. Wprawdzie my jesteśmy przy Franciszkanach. Dobrze, może ja tu tak w imieniu zarządu, to może by wypada odczytać list gratulacyjny. Szanowny Pan Dyrektor oraz pracownicy Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. W dniu uroczystości 55-lecia działalności Waszej placówki proszę przyjąć wyrazy szacunku za trud włożony w dokumentowanie i promowanie kultury naszego regionu i przekazywanie tej wiedzy młodemu pokoleniu. Życzymy radości, satysfakcji oraz niegasnącego entuzjazmu w realizacji planów i zamierzeń. Dziękujemy za długoletnią współpracę, z nadzieją na współpracę w kolejnych latach na rzecz rozwoju kultury Kaszub i Pomorza. Z okazji jubileuszu Zarząd Pomorskiego Stowarzyszenia Świętego Mikołaja Apostoła przyzna Państwu pamiątkowy medal. Jeszcze raz przeżycie udane, bo wielki Bóg zapłać. Teraz wy, co? Okej, zbawienie teraz. Serdecznie dziękuję. Przekazuję owszem na rzecz wszystkich pracowników, tak i byłych, jak i obecnych w życzeniach. Zapewniamy, że współpraca trwać będzie, bo to jest wspaniała współpraca, więc mogę tylko zapewnić o kontynuacji i serdecznie jeszcze raz podziękować za to wszystko. Dziękujemy. Dzień dobry, witam serdecznie. My w imieniu kantora z Wejherowienzes, w imieniu naszego dyrygenta Tomasza, którego chcieliśmy serdecznie pogratulować z tej pięknej rocznicy 55 roku życia. Cieszymy się naszą współpracą i mamy nadzieję, że pozostanie ona w takiej dobrej atmosferze na zawsze. Panie już uciekły, ale może mnie gdzieś tam usłyszą. Tak, współpraca wspaniała, zwłaszcza, że również dotyczy muzyki, a muzyka to również część naszej działalności, na którą spoglądamy w sposób szczególny, a więc również z tego miejsca mogę zapewnić współpracy pięknej, rozwojowej na kolejne lata. Mamy 55 lat. Myślę, że to już wiek, w którym można powiedzieć, że muzeum jest doświadczone, a z tego doświadczenia będziemy korzystać w kolejnych latach, także działalności muzycznej. Dziękujemy serdecznie. Dzień dobry, ja reprezentuję branżę muzealniczą. Te wszystkie twarze swoich herojów, które się przewinęły, które były tutaj wymienione, dobrze znamy, dobrze się wszyscy znamy. Pozdrawiam. A w szczególności reprezentuję Muzeum Zachodnie Kaszubskie w Bytowie. Jest ze mną załoga, ale chyba trema ich zjadła, bo nikt nie chciał tutaj wystąpić, więc przypadło na mnie. Ale zobowiązano mnie i nie wybaczyli mi moi muzealnicy, bo razem pisaliśmy list gratulacyjny, więc pozwólcie Państwo, żeby odczytam.